me olime vendadega lapsed, siis oli meil üks mäng, mida mõningalt hingamispäeviti mängisime. See oli piibli nimede mäng. Ja see käis siis niimoodi, et üks ütles ühe nime ja järgmine pidi ütlema nime, mille algustäheks oli eelmise nime lõputäht. Näiteks niimoodi: Abraham, Mooses, Samuel, Lea ja nii edasi. Sama nime korrat ei tohtinud. Ja mängu võitis siis see, kes ütles viimase unikaalse nime. Piiblis on tegelasi, keda teavad ka mitte kristlased. Abraham ja Mooses teiste seas. Aga piiblis on tegelasi, keda me isegi vahest ei suuda meenutada, vaatamata sellele, et oleme piibli ehk mitu korda läbi lugenud. Kas kellegile tuleb ette selline tegelane nagu Rufuse ema? Temast on kirjutatud kirjas roomlastele 16. peatükis ja 13. salmis. See on väga lühike, aga palju ütlev tekst. Tervitage Issandas valitud Rufust ja tema ema, kes on ka minu emaks olnud. Seda daame on mainitud piiblis ainult ühe korra ja me ei tea temast kuigi palju. Teame ainult seda, et ta elas selle kirja kirjutamise ajal Rooma linnas ja tal oli poeg nimega Rufus, kes oli ilmselt Pauluse hea tuttav, võibolla ka töökaaslane. Muidu poleks Paulus talle oma kirjas tervisi saatnud. Muuses poja nime kaudu saame veel veidi tema taustakohta teada. Evangelist Markus kirjutab Markuse 15.21, et kui Jeesus suurel reedel ristikandes oli nõrkemas, siis sundisid roomasõdurid ristikandma Siimonat Küreenest, kelle kohta Markus märgib ära, et oli Rufuse ja Aleksandrus isa. Ilmselt selleks, et lugejad võiksid siis näod ja nimed kokku viia. Nii et see naisterahvas oli ka selle mehe naine, kes oli kunagi Golgata teel Jeesuse risti kannud. Apostlite tegude 11. peatükk räägib sellest, kuidas kristlased peale Jeruusalemmast tõusnud tagakiusamist hajusid üle maa ning ka Küreenest pärit kristlasi jõudis Antiookiasse, kus nad siis seal paigale jäid. Ja arvatakse, et see sama Siimon oli nende seas. Ja apostlite tegude 13. peatükis mainitu siis üks nendest Antiooka koguduse õpetajatest, Siimon, keda hüüti nigeriks, oligi see sama Siimon Küreenest. Et see hüüdnimi niger, mis tähendab siis kreeka keeles must, viitas siis Põhja-Aafrikast Küreenest pärit Siimonele tema tõmmule nahavärvile. Ja see pere oli siis seega mingi aeg elanud Antiookias. Aga see on ka Rufuse ema taustast kõik. Ja ometi on nii kõnekad need sõnad, millega Paulus siis teda kirjeldab. Ta on ka minu emaks olnud. Millal Paulus oli Rufuse ja tema perekonnaga kohtunud, me ei tea täpselt. Ja Paulus ise sai kristlaseks arvatavasti umbes 30-aastaselt täismehena ja tõenäoliselt siis Antiookiasse oli ta jõudnud umbes 40-aastaselt ja siis tutvus nendega lähedamalt seal. Me ei tea täpselt nende läbikäimise ulatust. Ilmselt oli selle perekonnaga Paulus olnud omajagu lähedane, võibolla isegi oli nende juures mingi aeg elanud, sest et oma töötõttu tal ei olnud oma püsivat elupaika olnud. Ja igal juhul õppis ta siis seda vanemat daami hindama ja austama. Austama kui oma ema. Mida tegi see naisterahvas, see Rufus ema, et Paulus temasse niimoodi suhtus? Üks oli kindel, et Paulus ei olnud memmepoeg. Ja valik saada apostliks tähendas tema elus tohutud raskusi, millest ta kindlameelselt läbi läks. Kirjas korintlastele kirjutas ta oma läbielamistest nii: ma olen tihti olnud surmasuus,
olen juutide käest saanud 5 korda ühe hoobi vähem kui 40. Mind on 3 korda keppidega pekstud, 1 kord püütud kividega surnuks visata. 3 korda olen ülejäänud laevahuku. Terve öö ja päeva olen olnud veevoogudes. Tihti olen olnud teekondadel, ohus jõgedel, ohus teeröövlite käes, ohus oma rahva seas, ohus paganate seas, ohus linnades, ohus kõrbels, ohus merel, ohus valevendade käes, töös ja vaevas, tihti valvamises näljas ja janus, tihti paastumises külmas ja alasti. Ja see kõik ei suutnud teda heidutada. Memmepoeg oleks jätnud esimese probleemi puhul kõik sinna paika ja oleks otsinud endale vaiksema ja lihtsama ameti. Kui Paulus seda ütles, siis ta ei teinud seda haletsus esile kutsumiseks, vaid lihtsalt näitamaks kogudusele oma hoolt nende pärast. Paulus ei olnud memmepoeg. Ilmselt ei otsinud ta kedagi, kes tema pisaraid kuivataks, pead silitaks ja haiged saanud varba peale puhuks. Tegelikult on need kõik olulised töövahendid ühe hea ema arsenalis, oma väikese lapse lohutamisel ja talle turvatunde pakkumisel. Aga mida vajas Paulus? Mida ta võis vajada? On midagi, mida vajab iga inimene. Teadmist ja tunnet, et sinust hoolitakse, et sa oled armastatud ja hinnatud. Ükskõik, kes sa oled, oled sa noor või vana, poiss või tüdruk, mees või naine, hea või halb. See vajadus on universaalne. Ja tõenäoliselt oli see, mis jäi ka Paul südamesse. Siin oli keegi, kes näitas tema vastu sama siirast huvi kui oma lihasepoja Rufuse vastu. Me võime kujutada järgmist, et ta uuris, kuidas tal läheb ja kuulas ta ära, kui Paulus vajas enda tühjaks rääkimist. Siin oli keegi, kes kutsus teda õhtusöögile, kui nägi, et Paulus oli oma intensiivse töö tõttu ennast näljutanud. Siin oli keegi, kes innustas Paulust tema tegemistes. Ja tal ei alati öelda hea sõna Pauluse jutluste kohta. Kui siin oli keegi, kes nägi, kuidas Paulus oma töödes ja tegemistes oli oma kuue viledaks kulutanud ja pakkus abi selle riide paikamisel. Siin oli keegi, kes hoidis teda pidevalt oma palvetes, et Paulusel oleks jõudu, tarkust, tervist, julgust ja kõike muud, mida ta vajas. Ja Paulus ka mõttes oma kirjades oli kogudustes palunud, et tema teist palvet teeksid. Ja võibolla tegi ta seda kõike ka oma enda päeva väsimuse arvelt, nähes teiste vajadust. Ja võibolla midagi veel. Ehkki Pauluse teekonnad viisid sinna ja tänna, ei selle vanema naise emalik tähelepanu tema südamesse soojusega pidama. Nii et roomlastele kirjutades pidas Paulus vajalikus ka teda tervitada. Ilmselt oli tema panus Paulus edusse olnud tuntav, nii nagu iga hea ema panus oma laste edusse. Emade päeval saavad kõige rohkem tähelepanu need naised, kes on sünnitanud lapsi, neid kasvatavad või on juba üles kasvatanud. Kuid tegelikult on emadepäeval väärt meeles pidada ka kõiki neid, kelle endal võibolla pole olnud võimalust saada emaks, kuid on oma eluga täitnud seda rolli mõne inimese jaoks. Samamoodi neid, kes pole veel saanud emaks, aga kes on aidanud kedagi hoida ja kasvatada, kas laste õpetajana või hoidjana või kas või suurem õena, näidates oma hoolealuse suhtes, samasugust siirast hoolt ja armastust. Või kas või neid, kes on koguduse lõunal, on valmistanud ette toitu, suppi või leibu või kooki, et koguduse pere saaks söönuks. Paulise näide ütleb, et oluline pole geneetika ja vereside, vaid armastuse essents. Kui Peetrus küsis Jeesuselt, mis nad saavad selle eest, et nad on kõik maha jätnud, ja Jeesust järginud,
siis Jeesus ütles, ja see on kirjas Mattuse 19:29. Igaüks, kes on jätnud maha majad või vennad või õed või isa või ema või lapsed või põllud minu nime pärast, saab nad tagasi 100-kordselt ja pärib igavese elu. Ma ei taha praegu keskenduda mahajätmisele, vaid saamisele. Rääkides peresuhetest, Jeesus ütleb, et koguduses saab tema jünger 100-kordselt vendi, õdesid, isasid, emasid ja lapsi. Kas see võiks olla ka siis meie koguduses nii, et keegi võib olla oma noorema kaaslase jaoks teiseks või lausa kolmandaks emaks, nagu oli Rufus ema Paulusele? Ja mõni ema leiab endale mitu, 5 või 10 last. Jeesus ütles, sellest tunnevad kõik, et olete minu jüngrid, kui teie keskel on armastus. Ja võib-olla emade päev siis lisab siia veel ühe nüansi juurde. Ja siin siis väike üleskutse lõpuks meile kõikidele. Kohtlema endast mõnevõrra vanemaid naisterahvaid kui emasid austuse ja lugupidamisega. Ja kõiki bioloogilisi ja vaimulikke emasid omama emalikku hoolt teistele, mitte ainult oma lastele. Kas või sellega, et palvetada koguduste juhtide pärast. Püüdes teha kirikut kenaks paigaks ja koguduse koos viibimisi hubaseks. Nähes väetimate vajadusi ja neile abi pakkudes. Ja aitäh Jumalal selle eest, et on annud sellised emasid ka siia kogudusse. Amen.